Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sirri fi jami'il asma'i was sifat, wa amma ba'du. Syukur alhamdulillah kembali sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah. Salawat serta salam atas baginda Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Sayyidina Abdillah, serta keluarga, para sahabat, juga pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Yang ulun muliakan, ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, bapak ibu hadirin wal hadirat, para jamaah sekalian, wabil khusus sahibul hajat atas nama Bapak Haji Aspandi sekeluarga yang dimuliakannya Allah. Baiklah Bapak Ibu jamaah sekalian, di dalam keberadaan kita selaku hamba Allah, pun juga mengaku sebagai umat Islam bernabikan Nabi Muhammad, kewajiban kita sebenarnya, Pak Bu, hendaklah harus kita telusuri dengan baik. Karena mana yang namanya wajib, kita sudahlah pasti mengenal dan mengetahui keberadaan hukumnya. Dikerjakan itu berpahala, kalaupun ditinggalkan maka akan mendapatkan dosa. Nah, sebahagian daripada kewajiban itu, Pak Bu, kesempatan di dalam hidup yang satu kali ini, ini kesempatan hidup yang satu kali ini untuk kita bisa mengenal Allah. Kenapa, Pak Bu? Apabila selama hidup ini kita tidak mengenal Allah, maka di dalam keberadaan kehidupannya, apapun yang dia beramal selama hidup, maka dibilang sia-sia. Fawailul lil musallin. Kenapa Allah camkan di dalam Quran? Celaka orang yang beribadah, celaka orang yang beramal, celaka orang yang sholat. Dikatakan pawai celaka itu kenapa? Karena dia sebenarnya tidak mengenal Allah. Dan yang kedua, apapun yang dilewatinya dalam satu hari ini, Pak Bu, juga terasa sia-sia. Karena tidak mengerti tujuan hidup yang Allah sampaikan dalam Quran lagi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Maaf, Pak Bu, ayat ini tafsirnya oleh Ibnu Abbas, "Tidaklah Kujadikan bangsa jin dan bangsa manusia illa liya'budun, kecuali mengabdi." Maksudnya illa liya'budun, kecuali mengabdi itu adalah illa liya'rifun, kecuali untuk mengenal Allah. Dan yang ketiga, apabila selama hidup ini, Pak Bu, kita tidak mengenal Allah, kalaupun kita bertuhankan Allah, yang kita sembah Allah, yang kita puji Allah, bahkan memohon, meminta hanya kepada Allah, kalau tidak kenal kepada Allah selama hidup, maka sekembalinya dia akan celaka. Jadi kesempatannya cuma satu kali hidup ini. Jangan sia-siakan. Kalau tidak, tadi semuanya bakal sia-sia. Hidup sia-sia, beramal sia-sia, kembalinya pun juga sia-sia. Nah, untuk mengenal Allah, Jalan yang kita tempuh yang termudah dulu melalui bagaimana cara kita untuk mengesakan perbuatannya Allah, yakni perkara wahdaniyatul af'al. Jadi cara itu nanti ada empat. Melalui wahdaniyatul af'al, mengesakan perbuatan. Kemudian nanti wahdaniyatul asma, mengesakan nama. Ketiga, wahdaniyatus sifat, mengesakan sifat. Dan yang keempat, wahdaniyatul zat, mengesakan zatnya Allah. Jalan termudah dulu, Pak, Bu, kita dari bawah, yakni supaya mengesakan perbuatannya Allah, agar bisa kenal kepada Allah melalui perbuatannya Allah. Nah, bagaimana bagi kita, Pak, Bu, agar supaya bisa mengenal Allah melalui perbuatannya Allah, sehingga kita bisa mengesakannya? Begini, Pak, Bu. Selalu kita pandang dengan batiniah kita, dengan mata hati kita, bahwasanya tidak ada yang berbuat di alam semesta ini melainkan semuanya itu kenyataan daripada perbuatannya Allah. Itu jangan sampai kita, Pak, Bu, lalaikan. Apa saja. Sekali lagi lah. Apa saja yang berlaku, baik pada diri kita, pada yang lain, dan pada semesta alam ini, jangan ada perbuatan yang lain dalam sangkaan kita, melainkan semuanya itu adalah perbuatannya Allah. Itu i'tikadkan dulu. Kenapa? Tanpa sadar kita sering mengatakan kalimat la haula wala quwwata illa billah. Ini menyatakan kalimat bahwa kita tidak punya daya, tidak punya upaya, tidak punya kehendak, tidak punya kuasa. Semua yang berlaku ini illa billah, atas dasar kudrat dan iradatnya Allah, kuasa dan kehendaknya Allah. Nah, sekarang, la haula, la tataharraku zarratun. La haula wala quwwata. Ai, la tataharraku zarratun. Nang maksudnya, Pak ai, Bu ai, tidak ada daya dan upaya, tidak bergerak sedikit jua pun. Illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Pian kawalah maatur kedip mata tu? Kawalah. Tuhan perlihatkan sebenarnya pada diri dan semesta alam akan keberadaan perbuatan Tuhan. Hingga kedip mata kita tidak bisa mengatur. Tidak bisa. Sekarang lagi apa? La haula wala quwwata. Hah? Tidak akan bergerak jasad. Tidak akan bergerak jasad kita. Illa biiznillah, kecuali dengan izin ruh. Izin ruh. Sekarang ulun akan sampaikan dulu, Pak, berkaitan tentang ini. Kalau jasad tidak bisa bergerak tanpa izin ruh. Jadi yang hidup di diri kita, ruh. Kalau yang hidup di diri kita itu adalah ruh, maka tanamkan dulu bahwa hakikat manusia itu bukan jasmani, tetapi ruhani. Kalau kita, Pak ai, Bu ai, bertahan di jasmani, terhijab, terdinding perkara rohani, maka satu, semua hukumnya muhaddas. Maaf, kalau semua hukum ni muhaddas, apa artinya pian beramal? Ulun kembalikan makna muhaddas dulu lah. Makna muhaddas ini, Pak ai, Bu ai, hancur. Hancur dan binasa. Berarti kalau kita memandang jasad kita yang berbuat, maka pasti hancur, binasa, dan sia-sia. Tadi barusan pian sembahyang Isya. Mun pian memandang jasad nang berbuat, pasti damu hadas, hancur dan binasa. Yang kedua, bagaimana nanti dulu, bagaimana bisa diterima kalau sudah hancur? Kalau sudah binasa, ujar bahasa kita, kada diterima. Yang kedua, maknanya muhaddas. Asal katanya hadas, kotor, lalu dijadikan isim fa'il. Kalau orang mengaji ilmu nahu tuh, muhaddas berarti orangnya yang kotor. Sedangkan syarat kita menghadap Allah, beribadah, berzikir, apalagi ingin kembali kepada Allah, harus bersih. Yang jelas, bila kita ingin menghadap Allah, haruslah bersih. Selama orang memandang jasmaninya, batang tubuhnya, badannya yang berbagai-bagai, maka hukumnya muhaddas, kotor. Nang kaya apa pian bisa diterima ibadah? Dan bagaimana nanti bisa Tuhan menerima diri kita? Tidak bisa. Nah, apalagi muhaddas. Muhaddas inilah yang dikatakan orang makhluk. Makhluk. Bagaimanapun, Pak Bu, yang namanya makhluk tidak bisa bertemu Tuhan. Lalu pian mungkin bertanya, bagaimana Rasulullah? Bukankah Nabi juga makhluk? Nah, perhatikan, Pak Bu, bukankah dalam kalimat pernah dikatakan, "Muhammadun basyarun walaisa kal basyari"? Memang Muhammad itu manusia. Makanya sifat Nabi al-a'radul basyariyah, memiliki sifat-sifat manusia. Makan, minum, tidur, berjalan di pasar. Bahkan Nabi pernah berjualan, mengembala kambing, kawin, dan sebagainya. Al-a'radul basyariyah. Tetapi walaisa kal basyari. Walau Nabi kita Nabi Muhammad adalah sosok manusia, namun tidak bisa dibilang manusia biasa. Ini bercermin dulu lawan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Cermin dulu. Kita juga, Pak Bu, manusia, tapi bila bertahan manusia itu makhluk, maka nang namanya makhluk tidak bisa bertemu Tuhan. Hanya unsur Tuhan yang bisa bertemu Tuhan. Hanya yang berasal dari Tuhan yang bisa bertemu Tuhan. Sekali lagi, bila pian kada memegang nang ini, ulun kada memaksakan. Tapi jangan harap bisa diterima Tuhan. Hanya unsur Tuhan nang bisa bertemu Tuhan. Hanya yang berasal dari Tuhan nang bisa kembali dengan Tuhan. Saat itu Rasulullah di mana duduknya? Bukankah juga manusia? Tetapi tidak bisa dibilang manusia biasa. Unsur di Tuhan di diri kita nih ya ruh. Unsur Tuhan di diri kita adalah ruh. Sedangkan ruh itu dari nur. Sedangkan nur itu asa lawan Tuhan. Kalau kita menyadari, Pak Bu, bahwa ada unsur Tuhan di diri kita, yakni rupanya ruh, yang tidak lain itu nur, yang nur itu asa dengan Tuhan, maka itulah yang bisa bertemu Tuhan. Jadi saat pian nih beribadah, berzikir, beramal, nang kaya apa? Hah? Nah, pakaiannya nang kaya ini. Ini pian lewat ilmu. Saat baamal jangan dikenang. Pahamlah? Ni ulun madahkan lewat ilmu. Jadi rasa masing-masing haja. Dimapa? Begini, Pak. Apabila selama ini kita beramalnya dengan jasad, Kita beramalnya dengan tubuh. Kita beramalnya dengan badan. Maka tidak bakal diterima. Sia-sia. Tetapi manakala kita beramalnya melalui ruh, maksudnya pandang bahwa unsur Tuhan di diri kita, yakni rupa ruh yang ada pada kita apa? Melihat. Melihat dalam bahasa sifat Allah basar, itu ruh. Jangan lagi mata. Basarnya itu ruh. Ada, ada. Ulun menyuruh pian menjawab, bukan pian ni kada tahu, supaya jelas. Mendengar, jangan lagi telinga, sama. Itu ruh. Mun masih menggunakan telinga, hancur telinga pian. Berkata, kalam, jangan lagi mulut. Sudah kalu dilajari? Hah? Kias saja lagi nang lain. Kias saja lagi nang lainnya. Semua yang ada di diri kita ini sebenarnya adalah ada unsur Tuhan. Nah, kalau kita sadari unsur Tuhan nang di diri kita itu, maka dengan sendirinya dia esa dengan Tuhan, dengan sendirinya dia berhadap dengan Tuhan, dengan sendirinya dia bertemu dengan Tuhan. Kenapa? Karena unsur Tuhan dengan Tuhannya itu esa. Nah, di sini nang dipadahakan dalam Quran, "Wa huwa ma'akum." Dia serta kamu. Aina ma kuntum. Sekarang pian di mana nih? Di rumah? Di rumah? Pas pandi. "Wa huwa ma'akum." Di mana pun kita berada, dia menyertai kamu. Kenapa? Karena di diri kita berataan ada unsur Tuhan. Di mana ada unsur Tuhan, di situ nang ampunnya ada. Pernah kita berpisah dengan Tuhan? Bahkan tidak pernah dari awalnya. Hanya saja kita tidak mengenalnya. Jelaskan. Hanya saja kita tidak mengenalnya. Lalu karena kita tidak kenal, Tuhan memberikan, Pak ai, Bu ai, piala trofi lawan kita. Umanya, dapat piala jua. Pialanya napa? Khatamallahu ala qulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim ghisyawatu wa lahum azabun azim. Ajab. Dapat trofi ajab. Kenapa jadi diajab urang? Khatamallahu ala qulubihim. Hatinya tertutup. Wa ala sam'ihim, pandangarannya tertutup. Wa ala absarihim, panglihatannya tertutup. Inya selalu menggunakan nang jasmaniyahnya haja. Kada tahu nang itu kadada fungsinya. Mata tu kada bafungsi mun kada basar. Talinga tu kada bafungsi mun kada sama. Hah? Lidah, bibir, mulut kada bafungsi mun kada kalam. Jelas? Pernah bapisah lawan Tuhan? Dari awalnya sampai akhirnya kita kada pernah bapisah. Nah, apa yang berlaku pada diri? Camkan baik-baik, i'tikadkan baik-baik, yakini baik-baik bahwa tidak ada perbuatan selain perbuatannya Allah. Tapi jangan dipender. Bila dipender, bilanya ditunjuk, apalagi taakui, tatap hukumnya makhluk, tatap hukumnya muhaddas. Jelas kah? Bila sudah tahu, diam. Pian pang guru kada bediam. Mun ulun bediam, siapa manjalasakan? Kaya apa? Mun beranai, ulun, pian beranai, ulun beranai. Dimapa? Amplop unda kada dapat. Dimapa? Lalu parai unda bulik. Ini jalan. Jalan. Tapi saat memakai, jangan lagi disebut. Bila disebut, walaupun benar, tatap hukumnya makhluk. Tatap dimapa aja. Pian nih disebut nang sudah tahu tadi. Pian bicarakan tanpa alasan. Kalau ada alasan di dalam taklim belajar, boleh. Di dalam muzakarah, boleh. Di dalam memakai, jangan. Karena dimapa haja tatap hukumnya makhluk. Jelas kah? Ditunjuk kada kawa, disambat kada kawa. Eh, kanapa kada kawa? Ruh tu bebanda lah? Kada bebanda. Barupa lah? Kada berupa. Bebentuk lah? Kada berbentuk. Laisa. Tapi nyata ada. Nah, ulun kawa melihat. Inya kada bebentuk, kada berupa, kada bebenda, tapi nyata. Itu makna laisa, tidak bisa diumpamakan. Tapi mau nang ngaran nyata ni, kolera. Nyata deh. Ayo. Nah. Baunggut sedikit aja pian. Baunggut sedikit aja. Nyatahu tu ibadah. Nah, dari mana lagi datangnya nih? Dari mana datangnya? Jadi, Bapak Ibu, begini. Turun naik napas pian, hati-hati. Perhatikan di sini, timbulnya gerak nih dari napas. Timbulnya perbuatan itu dari jasad. Sekali lagi, nah. Terlihatnya perbuatan dari jasad. Jasad bergerak itu dari napas. Napas bergerak itu dari ruh. Ruh dari nur. Nur dariku, jar Tuhan. Ulangi. Nyaman diulang-ulang nih beliau ai. Aduh, kita kada benanaikan kelas jua. Begegamatan ja. Perbuatan itu timbul dari jasad. Jasad itu dari napas. Hah? Bergeraknya jasad dari napas. Napas itu dari ruh. Ruh itu dari nur. Nur itu jar Tuhan dariku. Sekarang, bulik ya. Tuhan ingin menyatakan perbuatannya melalui nurnya. Apa guru nur tu? Nah, nur jangan diartikan cahaya. Jangan mentang-mentang bisa bahasa Arab, nur tu cahaya. Jangan. Nur itu, Pak ai, Bu ai, juga laisa, artinya tidak bisa diumpamakan. Kalau nur Tuhan aja laisa, apalagi Tuhannya amat sangat laisa. Jelas kah? Arti laisa tidak bisa diumpamakan, jangan harat bahasa Arab, no, itu cahaya, jangan. Jangan. Nur itu artikan sumber kehidupan. Nur itu maknai asal kejadian. Nur itu maknai asal mula segala sesuatunya. Jangan diartikan cahaya nang kaya lampu, jangan. Nang kaya bebinian, itu lain nur, tu inur. Jangan lagi mencari Tuhan. Karena Tuhan sudah nyata pada nurnya. Bukan Tuhan ini, Pak ai, Bu ai, lalu hilang, namun sudah gaib pada nurnya. Gaib bukan tidak ada, tapi sudah dalam rupa yang lain. Jelas kah? Jangan sampai ulun dua tiga kali buliki. Tuhan tu ada, cuman dalam rupa yang lain. Menampakakan dirinya dalam bahasa ilmu namanya tajalli. Tajalli. Amun ibu-ibu nih paribasanya kada paham jua tajalli napa, tajalak mana lagi. Mun tajalak tu bah yang sawat kada paham jua. Kolera. Jadi, Tuhan sudah menyatakan dirinya dalam rupa yang lain, yakni nurnya. Nur itu diri Tuhan sendiri, karena berasal dari dirinya sendiri. Nah, dari nur menjadi ruh. Ana abul arwah. Nur Tuhan menjadi ruh. Lalu begitu ruh turun naik. Nah, keluar masuk, turun naik, turun keluar, naik masuk. Begitu ruh itu turun naik atau keluar masuk, dipadahakan napas. Berarti napas itu nama johir ruh. Berarti napas itu kembaran ruh. Jelas kah? Ya? Begitu ruh keluar masuk sambatan napas, padahal itu ruh. Dari napas yang keluar masuk itu mesranya ke batang tubuh. Begitu mesra ke batang tubuh, maka timbullah perbuatan gerak dan diam. Jelas? Semuanya itu daripada, Pak, Bu, af'alnya Allah. Gawian Tuhan. Gawian Tuhan. Nah, sekarang nang kita ambil di sini. Nang turun naik. Turun naik napas ini, Pak ai, Bu ai, sebenarnya af'alnya Allah. Af'al artinya perbuatan Allah. Nya kada tahu af'al, perbuatan. Nya kada tahu perbuatan, gawian. Nih, turun naik nih. Nah, selain dikatakan af'alnya Allah, ini sumbernya tadi. Perbuatan Allah. Ini juga yang dikatakan puji Muhammad. Puji Muhammad. Nah, pada puji Muhammad inilah nang pian padahakan sholatud daim, sholat nang kekal. Alladzina hum ala sholatihim daimun. Nah, sembahyang nang kekal. Mun urang tahu, sedetik pun kada meninggalakan. Lalu nang kaya apa, Pak, Bu? Nang waktu-waktuan? Itu juga ada dalam Quran. Nang tadi Quran jua. Alladzina hum ala sholatihim daimun. Hah? Orang-orang itulah yang sholatnya kekal. Nang waktu pang, inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya, hah? Sembahyang itu sudah diatur waktunya bagi orang mukmin. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Amun pian, kita tadi gawi sembahyang apa? Isya. Ka subuh berapa jam? Berapa jam? Amun pian memandang waktu aja, mati di antara isya lawan subuh, berarti pian di luar ibadah. Amun mati di luar ibadah, napa nini? Kayapa handak husnul khotimah? Dah harapan. Mun timah bujur ai. Hah? Kayapa handak husnul khotimah? Orang husnul khotimah itu dia meninggal dalam ibadah. Sekarang ibadahnya bagaimana? Hah? Turun naik napas ini, Pak ai, Bu ai, ibadahnya Muhammad ini sholat daim. Adapun jasad yang bergerak itu ibadahnya, hah? Adam. Bedakan. Kalau pian memandang turun naik napas tadi, di samping itu dibilang af'alnya Allah, gawiannya Allah, juga disebut puji Muhammad, dan itulah sholatud daim, itulah ibadah Muhammad. Muhammad nang mana? Ulun jelaskan pulang. Muhammad itu, Pak, Bu, rupa rohani. Rupa. Jadi Muhammad itu laisa karena dia rupa rohani. Hakikat ruh itu namanya Muhammad. Jelas? Jadi jangan tak baakuan Muhammad pang kita nih. Jangan baaku Muhammad tu laisa, kada kawa. Karena nang dipadahkan Muhammad itu adalah rupa ruh. Rupa ruh. Tu Muhammad. Adapun Nabi kita Nabi Muhammad nang di Madinah itu membetuli nama Muhammad. Makanya Muhammad ni ada dua rupa. Rupa yang hakiki dan rupa yang majazi. Rupa yang hakiki, nang ngaran hakiki itu sebenarnya asal katanya hak. Hak, hakiki. Bahasa Inggrisnya nang sebenarnya. Nah. Kalau majazi, majazi yang rupa jasmani. Nah, nang dalam rupa hakiki itu adalah ruh. Nang rupa jasmani ya jasad. Nang majazi itu rupa jasmani. Jadi Muhammad ni ada dua. Apa tadi? Rupa hakiki, yakni ruh, dan rupa majazi, yakni jasmani atau jasad. Namun, apabila, Pak, Bu, apabila kita mengenal yang rupa hakiki tadi, rupa ruh lah, begitu turun naik napas, begitu turun naik disebut napas. Napas itu mesranya ke batang tubuh, maka kita ini batubuh Muhammad. Batubuh Muhammad. Namun tetap saja kita tidak boleh mengaku Muhammad. Kita ini sekedar saksi. Jadi, kita mengenal Tuhan bukan untuk jadi Tuhan. Kita mengenal Tuhan bukan untuk mengaku Tuhan. Cek, cek, cek. Kita mengenal Tuhan justru untuk, Pak, Bu, menghilangkan keakuan. Jangan salah lah. Sudah kupadahakan dari awal, nah. Mengenal Tuhan bukan menjadi Tuhan. Mengenal Tuhan bukan mengaku Tuhan. Mengenal Tuhan menghilangkan keakuan. Jadi bila urang kada kenal Tuhan, pasti dah taakui. Mau bukti? Oke. Pian bawudu tu taakui. Sengaja ku bawudu. Ya, akunya tu ke mana? Aku tu ke mana? Bila kada tahu akunya tu taakui, itu nang sirik. Sengaja ku sumbahyang, pian nang sumbahyang, taakui, sirik. Hah, sengaja ku puasa sampai bahaji. Jauhnya sampai ka Makkah sirik aja, kada cukup, kada cukup di Batulicin, sampai ka Makkah sirik aja. Akunya tu pian tahu lah. Aku tu bukan aku kita, itu akunya ruh. Sedangkan ruh ada yang punya nur, berarti aku tu akuan nur. Sedangkan rahasia nur tu Tuhan, berarti akunya tu daripada tu Tuhan, cuman melalui ruh. Hah? Cuman melalui ruh. Jadi lain akuan kita. Jadi silakan saja pian mengata sengaja ku berwudu. Akunya hati-hati. Sengaja ku sumbahyang, kada apa-apa. Tapi akunya bisa mengembalikan. Mun tatahan di sorang, yeh, nyepa nenek. Membahayakan. Wah, ini bahaya nenek. Ayo, berapa banyak? Berapa banyak tuh? Makanya, jar ulun, kenali di diri. Silahkan gunakan kata aku, tapi bisa mengembalikan. Hah? Bukanlah aku yang beraku-aku. Saat aku mengata aku, tetapi sebenarnya aku itu kembali kepada Tuhanku dalam rupa ruhku. Paham? Nah, kada usah maulangi lagi, sakali gin cukup. Dambari jua. Kana pulang. Kan mau ja guru nini. Hah? Jadi mun pian ni saat bawudu sengaja ku berwudu, siapa nang bawudu tu? Maka ujungnya lillahi ta'ala ada. Lillahi ta'ala ada. Masti nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhu lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Garis bawahi lah lillahi ta'alanya ni. Sembahyang ujungnya lillahi ta'ala ada. Usolli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbil qiblati. Ujungnya lillahi ta'ala pulang. Tahulah lillahi ta'ala nini. Jar pian karena Allah Ta'ala. Allah itu batin Muhammad rupa ruh. Ta'ala itu zahirnya Muhammad rupa jasad. Berarti ruh jasad kita Allah Ta'ala. Itu nang bujur. Sedangkan ruh jasad kita dari mana? Ruh kita dari nur Tuhan, jasad kita dari nur Muhammad. Sedangkan jasad yang dari Nur Muhammad itu dari Nur Tuhan, asal Tuhan. Itu nang bujur lillahi ta'ala, jangan nyambatnya bisa. Nyambat aja lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Ya. Apa garang Allah Ta'ala ini? Allah itu batin Muhammad, rupa ruh. Ta'ala itu johirnya Muhammad, rupa jasad. Berarti ruh jasad kita Allah Ta'ala. Berarti johir batin kita Allah Ta'ala. Kenapa bisa begitu? Ulun jelaskan lagi. Ruh kita yang disebut batin Muhammad itu dari nur Tuhan. Jasad kita nang dipadakan johirnya Muhammad itu dari nur Muhammad. Sedangkan nur Muhammad, yakni jasad kita, yakni johirnya Muhammad, itu dari nur Tuhan. Asa kada? Berarti ruh jasad asa. Johir batin juga asa. Sedangkan nur Tuhan asa lawan Tuhan. Aku ja Tuhan nang baaku-aku lain ikam. Hah, muhamu. Sadar-sadar. Kada papa. Sengajaku tu silahkan, cuma bisa-bisa mambulikakan. Jangan, hah, kendaraan tu wani mampareteli, bulikakan kada bisa, baut belabihan, beberkat ujar. Kenapa jadi beberkat? Kada bisa lagi urang bulikakan. Kendaraan hanyar, ngalih ai kakanakan wahini. Kanakan bahari iya jua. Kanakan bahari ini mauk lagi. Kandaraan mulai dialir bagus beliau ai. Hanyar. Hah? Hanyar keluar dipreteli. Bulikakan kada bisa, balabihan baut sabiji padahakannya beberkat. Maka baut urang tu pas. Pas. Nah, harus bisa mengembalikan. Jadi nang lillahi ta'ala dasar pian ka sini dasar lillahi, amun bujur lillahi ta'ala kada bapisah lawan Tuhan, kada sing pisahan. Amun kada bapisah lawan Tuhan ni jadi doa nah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Apa? Ini doa Rasulullah. Bismillahilladzi, dengan nama Allah. Alladzi, bismillahilladzi la yadurru, tidak akan mudarat. Ma'asmihi, dengan namanya saja tidak mudarat. Di mana namanya? Bukankah Allah Ta'ala tadi, Allah batin Muhammad rupa ruh, Ta'ala johir Muhammad rupa jasad, dengan namanya? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi. Nang di langit kah nang di bumi, kada mudarat. Mudah-mudahan kita dalam pemeliharaannya Allah. Nah, mudah-mudahan ekonomi kita jangan sakit, jasmani rohani kita jangan sakit. Hah? Jangan. Jadi bilanya ekonomi kita pina ngasakit, pandiri ja, tapi jangan kena kadanganan urang. Sia ni umat Muhammad gitu. Handak jua nang kaya urang. Nggih. Badimapa? Bagagamat. Amun nang lain mandangar padahakan urang gila. Ini bujur, siapa yang kenal Muhammad, maka umat Muhammad. Siapa yang kenal Allah, maka hamba Allah. Jangan mengaku-ngaku umat Muhammad walau beragama Islam kalau tidak kenal Muhammad. Jangan mengaku hamba Allah kalaupun beribadah kalau tidak kenal Allah. Nyamannya ngaku umat Muhammad. Dalilnya ada. Dalam riwayat pernah ada sekelompok orang, ada segolongan orang yang datang kepada Rasulullah mengaku-ngaku umat Nabi. Memang benar dia di dunia umat Islam, tapi kata Nabi, "Aku tidak mengenalnya." Nah, dimapa? Aku jar Nabi kada pinandu. Karena ciri umatnya kadada. Nah, supaya jadi umat Nabi, siapa kenal Muhammad jadi umat Muhammad. Siapa kenal Allah jadi hamba Allah. Berarti kita hamba Allah dan umat Muhammad. Makanya dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat itu, asyhadu an la ilaha illallah, itu bagi batin Muhammad rupa ruh, asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu johir Muhammad rupa jasmani. Berarti roh jasad kita johir batin dua kalimat. Kita ni bertubuh dua kalimat syahadat. Pian baca kah kada kah waktu handak mati, sudah dari awal. Dibaca kah kada kah? Lalu kaya apa hadis? Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir kalamnya mampu dan dapat mengata kalimat tauhid la ilaha illallah, maka surgalah dia. Jadi ulama madahakan sebahagian apa? Bila handak mati kawa mangata la ilaha illallah, maka surga. Ulun katakan, akhir kalam ini nih handak mati kah? Akhir kalam tu bukan handak mati. Kayapa mun bisu? Kayapa mun mengsang? Heh. Nah, ini lah. Ayo. Bisu aja waktu nikah, dimapanya menjawab? Uzawwijuka ala ma amarallah bi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Kayapanya? Ku terima. Bisu, paksa bungkut. Hah? Nah, maksud akhir kalam. Akhir kalam itu apabila kita sudah yakin. Akhir kalam itu apabila kita sudah menemukan. Akhir kalam itu apabila kita sudah menyaksikan. Kalau belum menyaksikan, belum mengetahui, apalagi handak yakin, biar pian kata, biar pian iringiakan. Laqinu mautakum biqauli la ilaha illallah. Tu bujur aja. Ajarkan orang yang ingin meninggal dengan kalimat la ilaha illallah. Nah, janya. Nya kada paham. Nang melajari lawan nang dilajari sama-sama kada tahu. Koden. Koden. Kada, sama-sama kada tahu. Inya cuman mengambil hadis, cuman tidak mau mempelajari. Disuruh diajarkan pang, lalu la ilaha illallah, maunya nang melajari ini nang tahu, bujur kada? Walaupun nang dilajari kada tahu, ini sama-sama kada tahu, sasat. Hah? Koden tadi. Nya nang koden ini kabau. Kabau. Nah, jadi nang akhir itu bukan maksud harus dikata. Akhir kalam itu apabila sudah kita mengenal, menyaksikan, yakin, walau tanpa disebut, diam saja, itu akhir kalam. Dikiranya akhir kalam itu selalu dikata. Ada. Hah? Nah, apa tuh? Nang kuning tuh napa? Pisang. Biar pian kada sambat pisang tuh, apa ya pisang? Lu tahu di pisang? Nang dalam tapih itu napa? Pisang apa tuh? Itu pisang raja gitu. Sang raja. Mbak kenapa? Oh, kolera. Layo uyun dah. Nah, kisah pisang aja. Nya sudah tahu, diam. Nah, kembali. Kembali perkara tadi. Jadi, tidak ada sekalipun di dalam penyaksian batiniah kita itu perbuatan kita. Dari turun naik napas tuh. Kalau pian memandang jasad yang berbagai-bagai, walaupun nyata, nyata memang nyata. Perbuatan itu terlihat dari jasad. Lalu pian padahakan, dangarilah. Syariat itu nyata batang tubuh. Kada kawa pian meninggalkan syariat. Pian hanya bertahan, hanya bertahan bila sembahyang tu syariat. Ya kah? Bila baamal tu syariat. Umpama sembahyang. Sembahyang rukunnya berapa? 13. Nang 13 rukun tu mun kada digawi kaya apa? Kada apa-apa ya kalo? Dangari, jangan salah paham. Ni nang 13 nang itu nang kada terwujud mun kada tagawi. Jadi nang dipadahakan syariat rukun 13 tu kah nang gawiannya ni kah? Jawab dulu. Ulun ulang mun kada pian paham. Hah? Nang mana nang dipadahakan syariat ni? Pian Belajar sembahyang rukun 13. Nang rukun 13 nang ini kan nang dipadahakan syariat atau tubuh nang berbuat ni kan nang dipadahakan syariat? Nang mana? Tubuh tu nang dipadahakan syariat, bukan rukun 13. Mun rukun 13 tu biar dibaca, ditulis, dah bupai. Batang tubuh kita ni dipadahakan syariat. Jadi syariat itu tidak pernah kita lepas. Amun pian melepas syariat, sama kada baawak. Dari mana syariat itu? Kita cuman terfokus bila baamal syariat, bila baibadah syariat. Pinandui amal tu dari mana? Terlihatnya amal, terlihatnya ibadah, terlihatnya perbuatan, pekerjaan, batang tubuh. Jadi tubuh kita ni nang dipadahakan syariat. Syariat itu af'alnya Allah. Mau ndak? Hah? Gawian tu, gawian kita nih, jasad insan, jasad kita, jasad Adam, sama aja tak? Bu, dangari, Bu. Pasang langsung di awak. Ini pakaian nang jangan balapasan lagi. Nya kada babau, kada batatapasan. Mun pakaian nang ada ni coba kan kada batapas. Kasian kawan di higa. Bilang rasanya nano-nano, manis asam asin. Ni pakaian. Ni nah. Jasad kita, badan kita, jasad kita atau tubuh Adam atau awak insan itu kada lain syariat Muhammad. Syariat Muhammad tu kada lain af'al Allah tu, jadi satu ja. Jadi satu. Ai, kenapa tubuh kita atau tubuh Adam tu syariat Muhammad? Kenapa? Karena nang berbuat tadi ruh lo. Sedangkan ruh namanya Muhammad. Berarti ini syariat Muhammad. Sedangkan syariat Muhammad yakni ruh daripada nur. Nur tu asal lawan Tuhan kalo. Yalah, berarti af'al Allah. Nang mana nang kada? Ngarannya aja baubah, ngarannya baubah setelah batajali, ngarannya baubah karena dalam bentuk rupa yang lain. Kapas jadi benang, benang jadi kain, kain mau dibikin apa? Tasarah aja lagi. Namanya aja baubah. Dalangnya satu ja. Jangan nanti dalangnya bingung, wayangnya bingung. Nah, sama-sama bingung. Jangan dalam rupa yang lain sehingga pian kada kenal. Jadi kita ni kada pernah meninggalkan syariat. Karena kalau pian meninggalkan syariat, maka sama kada babatang tubuh. Kalau pian kada babatang tubuh, kuyang. Di mana meninggal awak? Karena terfokus syariat ini, syariat ini bila sembahyang, bila puasa, bila berzikir, padahal tu gawian batang tubuh lo. Amun pian paham di sini, bila orang tu memandang di jasad haja, batang tubuh Adam, maka hukumnya wujuduka dzambun, maksiat. Maaflah, minta reda nang baibadah nah. Ulun kada menghinakan orang baibadah. Ulun cuman meluruskan. Wujuduka dzambun. Selama kita nang merasa baamal, memang kita nang beramal, tapi merasa kita nang baamal. Dzambun, di dalam dosa dan maksiat, la qiyasa lahu, walau di dalam ibadah. Walau di dalam ibadah. Nah, di dalam ibadah aja hukumnya maksiat. Kenapa? Kenapa? Taakui. Makanya, han. Maka tadi handak sumbayang mun pina mesni, pina mesni ja mingsang, la haula wala quwata illa billah, tapi inya jua paiannya, nah, nang ngalih banar. Nah. Ayo. Tadi kita membaca apa? Ya hu sirullah, ya hu nurullah, ya hu wujudullah, ya hu haqiqatu Muhammadur Rasulullah. Jaka bahasanya kayak ini. Aku ja Tuhan. Ya hu sirullah, aku nyata pada sir atau rahasiaku, yakni nur Tuhan. Ya hu sirullah. Ya hu nurullah, aku nyata pada nurku, yakni nur Tuhan jadi Nur Muhammad. Ya hu wujudullah, Nur Muhammad jadi alam serta isi, termasuk kita, wujudullah. Nur Muhammad saalaman. Ya hu haqiqatu Muhammadur, itulah hakikat Muhammad. Nang dipadahakan hakikat Muhammad tu kada lain Allah. Kenapa? Allah itu nama jat. Sekali lagi, Allah itu nama jat. Kalau bahasa Arab, ismu zat. Nama jat. Nah, Muhammad wujudnya jat. Urangnya. Muhammad tu urangnya. Paham? Sekali lagi nah. Kemana pian mencari Allah? Allah itu ismu zat. Allah itu nama jat. Nah, ini ja nah. Nah, rokok. Rokok napa nih? Nah, ngatakanlah. Nah, guru ni pintar jua. Dudi-dudi bila handak nukarakan rokok guru ni pang. Ini jangan maambil berkah lawan guru bilang, "Hah, rokok guru dua bilahan ya pulang." Urang bila maambil berkah tu julung sabungkus lawan guru, nang ada kita isapi. Nah, ngini maambil berkah. Rokok guru dua bilah lagi. Sabilah sorang ai rokok aja. Ya Allah. Hah, tapintar inya pada guru. Rokok LA. Anggap aja ismu zat, ya Allah, nama jat. Nah, nang dipadahakan rokok LA, buka pang, buka. Tu urangnya iya Muhammad. Muhammad tu kada lain wujudullah. Muhammad tu wujudnya Allah. Inilah, maaf, kita barusan tadi memperingati kelahiran Nabi kita. Masya Allah, minta maaf, jangan lagi nah salah. Kenapa kita memperingati kelahiran Nabi? Bukan sekedar hafal ceritanya, bukan sekedar hadir di dalam peringatannya. Kalau seperti itu setiap tahunnya, rugi kita. Kenapa? Sapa umur pian? Kaka itu ja kah? Tujuan Muhammad dilahirkan, Nabi kita dijohirkan, Rasulullah diadakan, mengenalakan Tuhan. Berapa banyak orang yang percaya kepada Allah, bertuhan Allah, menyembah Allah, memuji Allah, hanya memohon kepada Allah, tapi kada percaya lawan Muhammad. Muhammad tu urangnya. Tujuan Rasulullah mengenalakan Tuhan. Bukan Muhammad bakaku Tuhan, bukan Muhammad jadi Tuhan, tapi Muhammad majhar Tuhan. Kenyataan tuh, Muhammad kada bakaku Tuhan. Tapi itu pang dah kenyataannya. Nah, kita bongkar. Jaka mau undang aku semalam. Nyata jelas kada dibunguli urang. Nah, nang mambunguli aja banyak amplopnya, aku, ya Allah. Koler. Ini kada menyinggung. Ini kada menyinggung, cuman menyindir. Maka bujuran ini nah, asli. Sedangkan Muhammad, wujud Muhammad tu dari nur nang sudah jadi semesta. Saalaman ni wujud Muhammad karena terbit dari nur Muhammad. Itulah majharnya Allah. Allah itu nur. Allahu nurus samawati wal ard. Nang bangaran Allah tu ya nur. Tuhan, Tuhan tidak punya nama. Sakali lagi nah, Tuhan nang sebenarnya tidak punya nama. Hah? Begitu Tuhan menyatakan diri dalam rupa nur, hanyar Tuhan bangaran Allah. Itu pun Allah bukan nama Tuhan sebenarnya, nama nurnya. Namun ujar Tuhan, cukup mengenal aku melalui Allah, yakni nurku, karena inya kada lain aku jua. Diriku tu, kenyataanku. Makanya la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Siapa Allah? Nur. Berarti saalaman ni la ilaha, termasuk pian. Jangan bingung melihat awan batulisan Allah. Kagum, awak pian tu lain kah? Malihat batu akik batulisan Allah, kagum. Wah, puluh juta. Nang ini pang berapa harganya? Aduh hai. Batu akik aja puluh juta. Nang ini pang. Mestinya bila aku badatang jangan bajujuran. Itunya sangking kadada harganya lagi kaya kalo kada usah bajujuran lagi, akur. Tapi kada handak jua pang. Sidin aja. Hah? Melihat pohon berkalimah Allah. Awan aja wani, tapi diam. Diam kalinya. Kada pang, awan kada bapadah aku Allah, kadada kalo. Berkalimah. Batu berkalimah, diam aja nya. Pohon berkalimah, diam aja. Nah, kita sudah kenal diam jua. Amun pian berkata, itu salah. Dasar lain. Hah? Kada guru aja, walaupun lain, namun kada lain. Dasar lain. Karena taakui, nang bujur itu bila kenal pian diam, nang ini lain, namun tiada lain. Itu, amun pian tahu, tahu, apalagi kada tahu bakaku, itu bukan lain, namun tiada lain. Dasar lain atau malalain. An, mau kaku. Bakaku kaku. Nah, Muhammad nang itu jua urang. Nang mana lagi? Mun Muhammad nang itu jua, ni wujud napa nih? Muhammad. Itu pun kita kada bakaku, tapi nyata. Kenapa jadi nyata? Karena Allah bersifat wujud. Balikan. Allah tadi siapa? Nur Tuhan. Bersifat, sifat tu ya Nur Muhammad. Nur Tuhan jadi Nur Allah bersifat. Nur Tuhan jadi Nur Muhammad. Nah, kaya itu tah. Wujud. Wujud. Wujud itu jadi alam serta isi. Ada dalam rupa langit, dalam rupa, kaya apa lagi? Allah bersifat wujud artinya ada. Nang ada ni ini nah, rupa insan, nang ambil dekat aja. Nang ada ni rupa insan. Yang kada lain wujud Muhammad. Wujud Muhammad sifat Allah. Kemana lagi, kemana? Jangan nang kaya Ayu Ting Ting, kemana, kemana. Tapi, han, katuhukannya kemana-kemana, sugih jua ai. Inggih, tapi baluk lah. Sudah ada kan ampunnya? Daftar. Hah? Jelas. Nah, jadi itu dalam i'tikad. Jadi kita kada pernah meninggalakan syariat. Syariat itu batang tubuh kita. Rukun 13 tu kada jadi napa-napa mun kada pian nang manggawi. Jangan rukun 13 nitu nang syariat lain. Nih batang tubuh nih, nang padahakan syariat. Syariat itu pun syariat Muhammad, yang kada lain af'al Allah. Nya sepenjadi ja. Kita menyambatnya gawian, Muhammad menyambatnya syariat, Tuhan menyambatnya af'al. Sedangkan Allah, Muhammad, kita asa. Di mana asanya? Hah? Di mana asanya? Kita pada batang tubuh. Dikatakan tubuh kita, padahal nyawa Muhammad. Jadi Muhammad tu nyawa atau ruh. Dikatakan nyawa Muhammad nang seikung, kada lain rahasia Allah. Dimapa lagi? Ahad, alif, ha, dal. Alif, ha, dal. Qul huwallahu ahad. Oh, apa lagi? Ahad tu tiga huruf. Allah, Muhammad, Adam atau insan. Dibilang jasad Adam atau jasad kita, padahal ini nyawa Muhammad. Dibilang nyawa Muhammad, padahal rahasia Allah. Asa, ahad. Nama apa lagi? Yo, gawian siapa? Jadi kita ni kada pernah meninggalkan syariat. Namun kita tetap haja manggawi nang sumbahyang, tapi jangan tefokus sumbahyangnya. Syariat itu justru di batang tubuhnya, nang kada sing lapasan. Hah? Paham kah? Nah, jadi bila kita, Pak ai, Bu ai, nah nih, sama-sama kita jalan kita nah. Mudah-mudahan setelah kita tahu jalan ini, Tuhan keluarkan kesulitan, kesusahan. Bilanya ada kesulitan, kesukaran, kesusahan, Kada usah mangiau jauh-jauh, pandiri jasad ni ja. Jauh ka Allah Ta'ala, jauh ka Muhammad. Pandiri nang ini ja. Ya Rasulullah, ulun ni umat pian, jangan tapi disakiti. Nak jua nyaman. Nak jua kaya urang. Ah, tambahi lagi. Jangan, jangan. Mun pian jangan, ulun biar am. Sidin ada tu nah. Kada kawa manambahi sidin. Nah, nak berdoa tambahi lagi. Ayo, tambahin apa? Sakali tambahi duitnya. Dawani jua. Paham nggak? Pandiri. Kada bisa jua bahasa Arab. Nang bahasa Arab gin. Nah, kalau lain jua, ya Allah. Kamana ka atas? Nang ini ja pandiri. Jelas? Tapi pian saurangan aja. Hah? Ini langsung lagi. Langsung. Salah kah? Kada salah untuk pian. Siapa nang manyalahakan? Jangan dilanggar di masigit. Apa jar urang? Maka disuruh baca doa. Nang kaya ini. Timbul mauk makmum. Makmum nang bingung. Kenapa sidin jua berdoa nang kaya itu ja? Nah, timbul kena guru jadi fitnah ni, pakai di rumah masing-masing. Anak bini kada usah tahu. Nah, gan sorang aja pandiri, salahkah tidak ada salah. Diri sorang siapa nang menyalahkan? Hanya mata nang melihatlah nang mengatakan sah. Pandangan orang nang madahkan salah. Kita siapa nang menyalahkan? Nah, kaitu ja beliau ai. Wah, tapi nah. Inggih, mbah, dimapa? Allah Ta'ala paraknya. Di mana madahkan Tuhan parak? Banyak dalil. Hah? Satu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Muhammad, kalau ada orang bertanya kepadamu tentang aku, Muhammad, jar Tuhan, padahkan aku dekat. Dekatnya tidak tersentuh, jauhnya kada bajarak. Pian japai ini jasad, bukan ruh. Tapi jasad kesempurnaan ruh. Pian japai ini baju lain kain, tapi baju lawan kain dekat tidak tersentuh karena nang kita sentuh baju. Namun jauh kada bajarak, sapa jarak baju lawan kain? Kaya itu perumpamaan tamsil contoh Allah lawan hamba. Ya kah? Lain, tapi kada lain. Jangan tadi malah lain. Nah. Han, batamu sudah. Itu nang julun pandiri ja. Dipandiri beliau ai. Oke. Sambil pusuk bini. Kawa kah lagi tuh. Aduh, hai. Boleh lah. Lanjut. Malah lanjut ja sidin. Sian binian. Mun lanjut ni tersinggung binian, lanjut jaka tarus kah. Lanjut, lanjut. Kalau pina malam, kada dibari urang. Nah, selanjutnya, Pak, Bu. Selanjutnya, pada saat kita memandang akan keberadaan diri, maka pandang yang kodim. Kalau memandang yang kodim, tentu gawian Tuhan. Hah? Kalau muhadas tentu gawian kita. Ini bedanya. Bila gawian kita, hukumnya muhadas. Bila gawian Tuhan, hukumnya kodim. Dimapa mengenalinya? Ruh. Kalau kita nih yakin bahwa ini adalah gawian ruh. Karena nang hidup itu adalah ruh. Nang bergerak badiam, ruh. Ya kah? Nah, ruh berkehendak dengan kehendak Allah. Kenapa ruh berkehendak dengan kehendak Allah? Karena ruh itu dari nur. Nur itu bernama Allah dan dia asal lawan Tuhan. Maka apa saja yang diperbuatnya ibadah. Ibadah. Tetapi jasad berkehendak dengan kehendak nafsu. Artinya apa? Pian membawa diri pian, nang marasa berbuat pian, nang marasa baamal pian, nang sumbahyang pian, sanyaannya pian. Nafsu. Arti nafsu tu diri sorang. Paham? Jadi bila pian nang merasa pian nang berbuat, maka hukumnya nafsu. Itu masih bahasa ringan, itu masih bahasa halus nafsu. Handak bahasa kasar supaya tahu, bila sorang nang merasa baamal nang hukumnya nafsu, arti nafsu tu hantu. Berarti sumbahyang tu nang pian menghindari setan kaya apa? Membaca qul a'udzu birabbinas, urangnya sudah jadi setan. Kaya apa handak bukahnya? Itu kada perlu dibuka-bukahakan. Baikungan. Paham? Han. Nang musti tiga kali baca qul a'udzu birabbinas, ayat kursi. Kada bukahnya. Kenapa? Karena kita nang merasa kita nang baamal, hukumnya nafsu. Nafsu tu bahasa halus, bahasa kasarnya ya setan. Arti nafsu tu setan, nya kada tahu setan hantu. Berapa lawas jadi hantu? Berapa tahun? Aduh, hai. Han. Jadi jangan dipadahakan hantu kada bisa sembahyang. Banyak nang jadi hantu. Ulun padahakan riwayat Datu Sanggul. Syekh Abdul Samad bin Syekh Abdul Jalil Palembani. Beliau orang Palembang. Hijrah ke Banten, baru hijrah ke tempat kita, yakni Rantau Tatakan. Waktu sidin di zaman kerajaan, di zaman kerajaan, bilanya kada sumbahyang Jumat itu ditarik upeti, ujar kita pajak. Urang kampung tu dada nang tahunya bahwa sidin setiap Jumat tu sumbahyang ke Makkah. Karena kada talihat di masigit, diambil urang pajak. Sampai, Pak ai, Bu ai, kali terakhir, ujar nang bini, "Wahai abahnya, pian sumbahyang di kampung aja. Nang bakal dibayarakan kadada lagi. Habis." Nah, jadi jangan lagi pian bila ka warung bapasan tiis. Jar urang minum apa? Tiis, jar. Tiis tu habis. Nah, nang bagus tu nang kaya ini, ulun singgah di Kandangan. Minum napa aja? Minum napa aja nya lah. Jar ulun, ayo. Apa nang ada? Teh ah, susu isa. Susu isa aja jar ulun. Tanyaman. Mbah, nya tadi nawari apa urang Kandangan? Teh ah, susu isa. Nya kan Kandangan tu lagamnya kita lah teh, maksudnya teh kah, susu kah. Tapi mengaran bahasa Kandangan, teh ah, susu isa. Tanyaman nang mana? Jelas ai susu. Apalagi susu isa. Nah, sudah, supaya kada ngantuk. Lalu jar nang bini, "Pian di sini aja sembahyang." Ayu aja sidin. Waktu sidin handak sembahyang hari Jumat ke masigit, dilihat bubuhannya malalain, baudu bacampur. Bacampur. Tapi anehnya, cuman anggota wudu nang basah. Ha, ayo. Amun kita dasar tacabur. Habis. Jar urang, kenapa, jimus kah? Kada pang jar. Habis lalu. Ah, jar bubuhannya, Sanggul. Bacabur cuman anggota wudu nang basah. Awak, baju kada. Begitu tuntung pulang. Begitu tuntung, Pak ai, Bu ai, ada nang bejalan diimbai, baimbai lawan sidin. Waktu jamaah handak ke masjid, tapaimbai lawan nang lain. Tangkap sidin nang seikung tu. Nah, jar sidin, tangkap sidin. Japaian wali. Dibukaakan hijab nang seikung tadi. Melihat orang nang ka masigit hari Jumat bakapala binatang barataan. Japaian wali. Ayo. Urang-urang wali. Doanya, pandangannya, sentuhannya, bakas makanannya, bakas minumannya, semua berkah. Takajut nang dijapai ini, bahkan urang awam aja. Dijapai sidin, nah jar sidin, kanapa ku kada handak ka masigit? Lihat lah ikam, malihat. Bakapala binatang barataan. Hanya di masjid, di masjid ni mun hari Jumat kira-kira nang masjid ganal berapa jamaah menampung? Kira-kira aja. Berapa? Uma ngalihnya nyambat, kada ka masigit nih. Kira-kira nang masjid nang ganal di sini nah, mun satu masjid tu berapa menampung? 1000 lah. Di antara 1000 jamaah, paling tiga, ampat, lima ikung nang bujur manusia, yang lainnya berkepala binatang. Waktu itu sini masjid. Nah, jar sidin, jadi aku kada handak ka masigit. Dikira bujur berataan lah buhannya tu. Kada pinandu. Nah, Datu Sanggul. Nah, munnya pian tu ada rajaki, ada napa, melewati, ziarah ai ke sana. Ziarah. Itu wali kutub. Datu Sanggul, wah, kada gampang. Orang hebat nih itu. Hah? Saat sidin takbir, saat sidin takbir, Allahu Akbar, tanaik awak sidin, bingung buhannya. Mulai baudu, hah, banyalam, kada basah. Mulai tadi malihat nang macam-macam, waktu takbir taangkat, taangkat, imbah itu babulik pulang sidin. Lalu limbah tuntung, Pa ai, Bu ai, sembahyang, urang batakun, "Wahai Sanggul," jar buhannya, "pian tadi paham, pian tadi tu manyadari lah pian sewaktu takbir tu awak pian taangkat?" "Nah," jar sidin, "aku kada tahu. Nang ku tahu," jar sidin, "waktu tu di Makkah urang basaruan. Sawatnya waktu takbir mahadiri urang basaruan." Kada kawa diterima akal kalo. Memang karomat itu artinya khariqul lil adat, manyalahi adat. Waktu takbir tu nah, sawat sidin kasaruan. Bahkan makanannya diambil sidin, nah, jar sidin, rasai. Ulang. Hah? Wali, nda kawa, ditolak akal. Makanya bersalahan lawan adat. Itulah karomat. Jadi kita percaya karomat itu. Sidin ka Makkah, masuk ke kamar ka Makkah, sorang masuk kamar guring. Kada ka Makkah, kada. Gimana musti? Ayo. Allah, sudah urang wasil. Itu nang dipadahakan wasil. Sampai melalui mengenal Tuhan. Awali dulu melalui perbuatan Tuhan, karena ini nang paling mudah, jalan paling mudah. Mulai tabangun hingga pian guring pulang, jangan ada gawian sorang. Jangan ada. Hah? Nang kadua, bila pian ingatakan ni tarus nah, Pa ai, Bu ai, apa janji Tuhan? Nah, lihat ya. Ujar Tuhan apa? "Wa man a'rada an zikri fa innahu ma'isyatan dhanka." Siapa nang kada ingat gawianku tu, kena susah hidupnya. Supaya jangan susah ingatakan. Jangan ada lagi gawian sorang supaya hidup kita nyaman. Mudahan tuan rumah rezekinya berkah. Kita dikumpulkan di sini, walaupun hakikatnya, Pa ai, Bu ai, atas dasar rahmatnya Allah, wasilah sidin. Mun sidin kada mangumpulakan, kada mandatangakan ulun, pian kemana? Paling ka siring. Nah, jadi kita terima kasih, kita doakan mudah-mudahan hidup pian sidin berkah, keluarga sidin berkah, rezeki sidin berkah, selamat dunia akhirat, kita barataan takumpul. Nah, wasilah sidin. Jadi itu, Pak, Bu. Jadi jalan kita untuk keluar daripada kesulitan, ingatakan, jangan ada gawian sorang. Nang ketiga napa? Nang ujar Tuhan dalam Quran, "As-salatu li zikri." Kalau syariat disuruh khusyuk, "Salatlah untuk mengingat aku." Kaya itu kah? Lalu hukumnya jadi padakan khusyuk, kawalah khusyuk. Hui. Kawalah. Dekawa. Hanya satakbir, banyak dah hantunya datangan. Nang maksud khusyuk, maksud khusyuk itu pana. Arti pana, jangan lagi marasa gawian sorang tu khusyuk dah. Itu khusyuk walau nang datangan macam-macam, jangan lagi marasa. Arti makna khusyuk tu itu. Amun marasa gawian pian, walaupun pian ingat Tuhan, Tuhan nang mana lagi nang diingatakan? Hah? Maka sudah Tuhan banyata lawan nurnya, sedangkan nurnya jadi roh jasad kita, kemana lagi? Itulah kenapa Tuhan bersifat kidam. Arti kidam, sedia. Kenapa Tuhan dikiau-kiau? sedia udah. Sadari aja. Itu makna khusyuk. Tuhan dikiau. Tuli kau aja Tuhan. Tuhan nang dihadir-hadirakan, wih, haratnya. Tuh, pian kada usah lawan kuitan aja. Eh, sini, sini, sini. Bagus lah. Kada bagus, ini Tuhan nang dikikiau. Maksudnya khusyuk tu, nah, ingatakan diri ini nah haknya Allah Ta'ala. Dan kita kada sing pisahan. Kidam sudah sedia dari awal sampai akhir. Kada bapipisahan. Urang sedia sudah. Aman nang. Al-aman, al-aman min zawalil iman. Setan kada kawa menggoda. Kada kawa masuk. Jin kada kawa. Amuh. Hah? Mun rumah kosong bahantu kada? Bahantu, rumah kosong bahantu. Paham kah maksud ulun ni? Paham kah? Amun pian ni bukan nurut Tuhan. Hah, masuk inya dah. Bagaikan rumah kosong. Ni jangan kosong, nyata. Oh. Ayo. Nah, jalannya pun orang. Nah, lihati jam dulu, rugi kena nda. Amun guru ni macam-macam aja. Inggih. Aduh, kadada jua pang rugi itu, kadada. Inggih, kadada jua. Nah, kembalilah. Lanjut. Kita tarusakan. Bah, bulik jadi napa jua. Pokoknya bila ulun lapah ampih. Ngitu ja. Busia kada sing lapahan. Ini nah mauk banar. Bisa kada diingat. Nah, kembali. Bahwa perbuatan Tuhan ini kadada ikut campur tangan nang lain. Tidak ikut campur makhluk, tidak ada. Kalau perbuatan Tuhan ini tidak ikut campur tangan makhluk, berarti maksudnya makhluk tu kadada. Sakali lagi nah, ini kena ulun jelasakan. Perbuatan Tuhan tidak ada campur tangan makhluk. Kalau perbuatan Tuhan tu kadada campur tangan makhluk, berarti makhluk tu tidak ada. Hah? Makhluk tu sebenarnya tidak ada. Kesalahan kita, kesalahan kita bahwa kita ni makhluk. Oh, Allah adalah Tuhan, kesalahan kita begini. Hah? Ada yang menciptakan, ada yang diciptakan, ada yang menjadikan, ada yang dijadikan. Yang menjadikan, yang menciptakan tu Tuhan nang bernama Allah. Nang diciptakan, nang dijadikan hamba, makhluk. Padahal subhana man khalaqal asya, maha suci Tuhan yang telah menjadikan sesuatu. Sakali lagi nah, subhana man khalaqal asya, maha suci Tuhan yang telah menjadikan sesuatu. Lalu sesuatu tadi disambat makhluk. Wa huwa ainuhu, padahal sesuatu atau makhluk tadi, oh, aku ja Tuhan. Ainuhu, kenyataanku. Siapa gerang makhluk? Siapa makhluk? Begitu beras jadi tepung, siapa tepung? Tetap ai baras. Sebutannya saja berbeda karena rupa yang sudah tidak sama. Jelas? Begitu tepung buati banyu jadi adunan. Siapa adunan? Siapa adunan? Hah? Baras jua. Hanya saja dalam rupa yang lain, nama pun berbeda. Limbah adunan buati pisang. Pisang buati. Hah? Bila pian andak di rinjing bangaran lempeng. Bila diandak di tuangan roti pisang. Eh, adunan nang sebuting ni ja. Bila pian ambil daun pisang, pais, nama pulang berbeda-beda setelah dijohirakan, tetap urang satu aja. Han. Paham? Jangan tapi alim. Siapa makhluk? Makhluk itu sebenarnya mazhar Tuhan. Makhluk itu sebenarnya mir'atul haq, cermin Tuhan. Makhluk itu sebenarnya suratul haq, gambaran Tuhan. Maksudnya bagaimana? Tuhan ingin melihat dirinya di luar dirinya, lalu dijadikanlah alam melalui nurnya. Seperti pian ingin melihat diri pian lalu baulah anak, padahal darah daging pian. Handak melihat diri pian di luar diri pian, lalu ada anak. Kenapa disambat anak? Maka darah daging sorang, karena dalam rupa yang lain. Jelas? Nah. Siapa garang makhluk? Mun makhluk pian, ha, sudah. Bila makhluk ni pian, pasti sudah hancur. Karena kullu makhlukin muhdasun. Tiap makhluk muha. Tapi bilanya tahu hakikat makhluk, tetap kodip. Hakikatnya tahu, tatap kada hancur. Makanya kan ada dalam kubur urang kada hancur, utuh. Ratusan tahun badibungkar tetap utuh. Kayapa handak balik ngaran sidin dah utuh. Mapa, kada mau pang jadi Udin, jadi Amat. Maksudnya nang kaya itu jua pang. Artinya inya pinandu. Dalilnya mana? Wa yabqa wajhu rabbika. Kekal zat Tuhanmu. Zat itu ya nur. Tuhan tidak berupa zat, Tuhan tidak berupa sifat, Tuhan tidak berupa asma, Tuhan tidak berupa af'al. Begitu Tuhan nyata kepada nurnya, nur itu yang zat, sifat, asma, af'al. Tuhan tidak. Paham, paham? Paham? Tuhan tidak zat, tidak sifat, tidak asma, tidak apa. Nurnya. Nurnya. Nah, tadi dalilnya apa? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekal zat Tuhanmu. Siapa tadi zat? Nur. Bila pian ni nur Tuhan, maka kekal. Karena nur Tuhan asa dengan Tuhan. Bila pian lain, makhluk tadi, kada tahu hakikat, hancur. Hancur lebur. Dalam bahasa Inggrisnya, rakai. Nah, jadi kada semua makhluk ni hancur mun tahu hakikat. Makanya harus mengerti hakikatul asya, hakikat sesuatu. Sesuatu, tiap sesuatu tu makhluk. Tapi mun tahu hakikat sesuatu, itu bukan makhluk biasa. Oleh karena itu, ada insan kamil, ada insan biasa. Insan kamil itu orang yang kenal diri, maka sebutannya insan kamil, manusia sempurna. Sekali lagi nah, insan kamil artinya manusia sempurna. Bukankah kamil artinya sempurna itu sifat Allah? Berarti insan rahasia tuh Tuhan. Adapun insan biasa, insan nang kada tahu napa-napa, buntak, kada tahu di diri. Nah, ini insan biasa. Maaflah, ulun kada nyinggung, tapi ini dalil. Orang yang tidak kenal dirinya, hakikat dirinya, maka hukumnya insan biasa. Sambatannya insan biasa karena rupanya manusia. Padahal hukumnya binatang. Ulaika kal an'am bal hum adhal. Mereka itu laksana binatang, kata Allah, bahkan lebih sesat dari binatang. Biar pintar. Biar pintar. Maaflah, handak kada menyambati binatang, tapi itu Quran madah. Nya insan biasa. Nang kada pinandu, maka hukumnya nang kaya binatang. Kenapa dipadahakan tetap manusia? Karena rupa manusia. Kenapa manusia biasa? Karena kada pinandu, lalu hukumnya binatang. Ha. Mun binatang mati, lihati, tikus mati. Ada nang ditimbai urang di jalan. Ya Rasulullah, marasnya. Kita jangan kaitu nasib. Dah nasib kita ni bagus. Nah, jaka urang wahini nasib haja lagi. Nah, sedikit lagi lah. Sedikit lagi. Nah. Jadi kadada campur tangan makhluk lah. Gawian makhluk lah. Kalu ini lain gawian makhluk, gawian siapa? Kita bukan makhluk kehambaan. Karena mengerti hakikat. Yang tidak mengerti, yang tidak tahu diri, maka tetap makhluk kehambaan. Yang mengerti, yang mengerti ini bukan makhluk biasa, makhluk ketuhanan. Apa maksud makhluk ketuhanan? Makhluk yang bersifat-sifat Tuhan. Kalau ini bersifat-sifat Tuhan, wa sifati la ghairi, sifat tu jar Tuhan kada lain aku. Dalilnya mana? Al insanu sirri. Insan tu jar Tuhan rahasiaku. Wa sirri sifati. Rahasia tu kada lain sifatku. Wa sifati la ghairi, kada lain aku. Ini makhluk ketuhanan, lain makhluk kehambaan. Karena bersifat sifat tu. Oh, jelasnya. Ayo. Ayo, kam. Yang dihalat. Ayo, apa lagi? Nah, mbah bulikan nih, tenang lah. Kada kawa, Pak ai, Bu ai. Jiwa kita tenang. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Eh, buktiakan pang ayat Quran tu. Orang beriman hati tenang kalau ingat Allah. Kenapa sudah berzikir kada tenang? Hah? Karena kada pinandu. Bilang begantar kaca, bejikir, begantar kaca bilang handak pacah. Hati kada tenang jua. Salahkah dalil? Dalil tidak salah. Kita yang belum ketemu. Maksud Tuhan tu, mun ikam tahu lawan aku, jar Tuhan, ikam sambat kah lewat lisan, ikam kada sambat kah lewat kata, ikam tetap sertaku tenang. Hah? Pian ke sini membawa kunci kada? Bawa kunci lah. Tenang aja kalo pian. Karena ada. Coba, munnya kadada, kipuh kada? Kipuh, kada tenang. Mana kunci tadi? Kada kawa bulik. Paham? Nah, di situlah mun pian serta Tuhan, tenang. Tenang. Amun urang bapisah lawan Tuhan, biar bajikir kada mau tenang. Kada mau tenang. Jadi dalil itu untuk mengisyaratkan kepada orang yang kenal akan dirinya. Hah? Barang siapa kenal diri, kenal Tuhan. Artinya apa? Untuk mengenal Tuhan melalui diri. Bila keluar daripada diri untuk mengenal Tuhan, sasat. Tolong, kaya apa aja hebatnya, alimnya orang handak mengenal Tuhan, keluar dari diri, sasat. Nah, umpat. Sasat. Faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sesat yang teramat sesat. Nang ini aja. Karena ini sudah gelarannya insan kamil. Insan, ya manusia, kamil, itu sifat Tuhan. Mun ada di sifat Tuhan, Tuhan dengan sifatnya kada berpisah. Basiapa insan kamil? Rahasia aku aja tuh. Basiapa rahasiaku? Nurku. Basiapa nurku? Asal lawan aku. Mun sudah asal lawan aku, siapa aku? Aku jua ai. Ujar Tuhan, lain ujar aku. Nah. Dikit lagi supaya bulikan ni tenang. Nah, duit ada, ya kalo. Duit ada, awak sehat, bini bungas. Nah, tambahi lagi. Maksudnya duitnya. Nah, mun bini tambah, jar nang bini, bini ni kada sangit kada. Ini dikit bakisah beliau lah. Ujar nang bini, ayo tinggal tunjuk. Wah, iya. Nang bini ni kada sangit, tinggal tunjuk abahnya. Pina himung nang laki mamandangar tinggal tunjuk, kada tahu tu tunjuk hilang. Jadi pian buai jangan sangit dulu, tu nang pertama. Nang kedua, waktu mendangar bebacaan dua laki bini tentang perempuan nang, apa namanya, ciri ahli surga taat lawan laki. Maka bedudua mendangar. Namanya, dangarlah tadi pengajian, dangar ai aku, jar nang bini. Mapa? Hah, jar guru, aku ni nah ada ciri bebini dua. Ujar nang laki. Nang ngaran nang bini ni kan mendangar pengajian tadi kisahnya nih, sabar ai. Tapi abahnya ai, jangan sangit dulu buai. Pian lawan dengan cara nang lain. Aku betakun jua abahnya ai lawan guru, aku ni ada ciri membunuh laki. Amun nang kaya itu, lek kita kada jadi dah pokoknya. Nah, jangan bedudulu sangit ke kena dulu. Cari cara. Ih, bah, ya tahu kada melajari. Nah, apa nang ulun inginkan untuk af'al nang ini? Pak. Af'al. Af'al. Hurufnya napa? A, huruf Indonesia. A, F, A, L. Ya, hurufnya aja. A, F, A, L lah. Mun pian handak tahu gawian Tuhan, bila malihat gawian Tuhan, malihat nang ampun gawian, malihat Tuhan melalui gawiannya, karena kada mungkin perbuatan kadada nang memperbuat, paham? Mun pian kada pana dulu, pana tu apa? Lenyap. Lenyap nang kaya apa? Jangan lagi merasa memiliki wujud. Tu pana. Aku fana. Pana nang kaya apa? Hah? Aku pana. Sekali lagi nah. AF-nya aku fana. AL-nya bagaimana? Hah? Sambat. Kada mau. Hah? Pokoknya bilanya dapat, nda bari kopi. Wah, untung jua tu kopi nda tu. Ap, a. A, aku. F-nya pana. Aku di sini, aku kita, aku, aku Tuhan. Itu dulu. Iya. Nah, kesalahan pian dikira aku ni aku sorang. Kalau itu aku Tuhan, berarti Allah pana. Allah sebenarnya nang pana. Bukankah Tuhan handak dikenal? Maaflah, kalau pian tidak bisa memahami ini, minta reda. Ini handak melihat Tuhan melalui perbuatan. Tuhan handak dikenal menyatakan dirinya lewat nur, kalo. Berarti Allah pana. Pananya ke mana? AL tu ya alam. Alam. Kita termasuk alam. Alam arwah, alam misal, alam ajsam, alam insan. Ampat alam nang ini, ampat alam ini dipadakan af'al Allah. Ini kena sebenarnya dipelajari ini tadahulu nah. Biar gambaran dulu. Aku ja Tuhan pana. Pana ke mana? Kepada alam. AL-nya a, alam. Alam apa? Alam nang ampat. Alam arwah. Alam arwah tu hakikat segala ruh. Alam misal, hakikat segala rupa. Alam ajsam, rahasia, rahasia Adam. Alam insan, rahasia manusia. Kaampat alam ini Tuhan bapana. Nah, kaampat alam ni ngarannya af'al Allah. Berarti nang af'al tu ampat alam ning ini. Kita termasuk alam apa? Alam in. Berarti af'al Allah jua. Jelas kah? Dan nang kaampat alam ini selain af'al Allah, ini tidak lain kebesaran Nur Muhammad. Tuhan menyatakan diri melalui nur Allah. Nah, nur tadi jadi nyata kepada empat alam ini, termasuk alam in. Kita ini sudah namanya alam insan. Ini juga af'al Tuhan. Nah, kalau sudah nang itu, apa nang dihisab? Bu, apa nang dihisab? Apa nang dihitung? Kadada. Dalilnya, la yus'alu amma yaf'alu. Tidak akan dihitung, tidak akan ditanya di hari kiamat selama tu gawianku itu. Wa hum yus'alun. Amun itu ikam nang sembahyang, ikam nang puasa, ikam nang bajakat, bahaji, baumrah, baibadah, kita bahitung aja dulu. Wa hum yus'alun. Nang bahitung kada kah? Nang bahisab kada kah? Cucuk ai kada sing rukuan. Kada bahisab. Cucuk ai kada sing rukuan. Bubuhan ini bujur aja beliau kada bahisab, nyaman bakunyut. Nah, mungkin untuk malam ini ulun cukupkan di situ dulu. Ampun maaf, jikalau ada kata yang kurang berkenan, sikap yang kurang pantas, bukan maksud ulun menyampaikannya perkara-perkara yang tidak baik, cuman sekedar memberikan rasa paham dan minta reda minta halal kepada semua. Kemudian mudah-mudahan ilmu yang ulun sampaikan bermanfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dunia wal akhirah. Amin. Mari kita berhadiah untuk almarhum, almarhumah, keluarga tuan rumah yang disebutkan nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. الأكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الصلاة، وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الرحمة، وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت البركة، وصل وسلم على سيدنا محمد ما دامت الشفاعة. اللهم صل على روح محمد صلى الله عليه وسلم في الأرواح، وصل على جسده في الأجساد، وصل على قبره في القبور، وصل على تربته في الأتربة، وصل على سيدنا محمد وعلى المسلمين أجمعين. يا رسول الله، أنت ولي في الدنيا والآخرة، أسبغ علينا وعلى أهل القبور من رحمتك، وأنزل علينا وعلى أهل القبور من بركتك وشفاعتك في الدنيا والآخرة، خصوصا إلى روح Haji Arsyad bin Sa'ad, Hajah Saprah binti Lasat, Muhammad Arsyad bin Gasa, Mislah binti Zubair, Sarudin bin Tayan, Ganti bin Sus, Masriah binti Doding, Muhammad Saleh bin Abdul Amir, Nurjannah binti Mursyid Sani, Haji Jarkasi bin Haji Kadri, Salabiah binti Haji Tabri, Gusti Agus Salim bin Gusti Abdul Malik. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وارحمهم يا الله رحمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.